وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وأصحابه وسلم. Ɓee ɗoo banndiraaɓe meɗen, ɓe lanndii lannde ɗiɗi, ko banndiraaɓe meɗen toolorɓe senngo leydi Senegaal, Sayyida Maryam, ɓe lanndii lannde ɗiɗi hittuɗe himmuɗe, yo Alla faamin en. Ɓe wi'i lanndal aranal ngal ko fii julde nden. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, yimɓe ɓen no welsindii fii lanndagol e fii ndee julde. Yimɓe ɓen no welsindii janngugol fiqhu salaat on, ɓe maanaa sariya julde nden. Kono le, ndee ɗoo julde hinde haanaa janngireede wano fannuuji ɗiya janngirtee non. Karamokooɓe heewɓe wi'i, as-salaatu, janngugol julde nden, laysa bi mawdu'in, ɗum wonaa toɓɓere janngeteende. Bal as-salaatu fannun, julde nden ko fannu. Bi maanaa julde nden ko branche. Sabu so on ndaarii ko woni kon e nder julde nden, immorde e kewkewuuji, e ñaawooje lugguɗe, e ñaawooje mettuɗe jittindirde, e ko ari kon e baŋŋe julde nden, ko nde honɗun ka Islaam? Manzilatu salaati fil Islaam, wa fadaa'iluhaa fil Islaam. Nokku julde nden ka Islaam, e ɓure ko julde nden jogii kon, tawti non ñaawooje ko ari kon e fii julde nden, on taway julde ko janngirtee ɗun wano fannuuji goo janngirtee non. A janngiray ndee ɗoo julde wano janngirtaa tajwiid non. A janngiray ndee ɗoo julde wano janngirtaa non miiraas, ndondi. A janngiray ndee ɗoo julde wano janngirtaa non tafsiir. A janngiray ndee ɗoo julde wano janngirtaa branche géographie e physique e ko wayi wa muɗum. Bi maanaa as-salaatu ko fannu, ko branche. Ko ɗum waɗi haray lanndotooɓe ɓen fii ndee ɗoo julde, hiɓe weltanaa, hiɓe sannaa, hiɓe tolnaa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu min amalihi yawma al-qiyamati salatuhu." Awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu. Awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyamati. Ko jiyaangel Alla adetee hasbeede ɲande darngal immorde e golle makko ɗen, ko as-salaa. Ko nde kadi Annabi sallallahu alaihi wasallam maaki, kala reenuɗo nde, o reenii diina kan. Wa man dayya'aha, qad dayya'a ad-diin. Kala yeebuɗo ndee ɗoo julde, o yeebii diina kan. As-salaa. Julde nde, ko nde woni ko waɗi goɗɗo julɗo, ko wi'ee ko julɗo, ko juuloowo. Ko ɗum waɗi nde wonaa juulugol nde tun. Mo yeebii nde, nde huɗay mo. Mo reenii nde, tottirii nde no nde tottirtee non, nde du'anto mo. Kala paasoyɗo examen, gaɲiiɗo examen julde nden ka hasboore, ɓaawo tawhiid on, haray o malaama. Sabu Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, si julde nden ndaaraama, tawi hihi nde timmi, nde selli, haray hande kadi golleeji hedditiiɗi ɗin fof, Alla surray on tigi e majji. Si woopii ɗum, ko ɗum addata memminoygol problemji ɗin fof ɲande darngal, yo Alla dandu en. Banndiraawo meɗen on o lanndii e mayre. Ko ɗum waɗi karamokooɓe ɓen hittini wallifagol defte, maa dammbingol dame ka defte maɓɓe fii julde nden. Ma min kitabin min kutubil fiqhiyya al islamiyya illa faqad buwwiba babun lissolati fihi. Alaa deftere hay wootere e defte shari'a islaamuyankooje ɗen, sinaa haray dambugal no udditaa ɗon baabu salaa, fii julde. Karamokooɓe goo weddii wallifii defte fii julde tun, wano Ceerno meɗen Fahad As-Suwayli, winnduɗo ndee ɗoo deftere wi'eteende Salaatul Muslim, deftere nde o yaltini e muuɗum mas'alaaji 1000 fii julde. Yo Alla yoɓ mo ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Haray si on ndaarii wano defte ko jannguɗen Ashmawiya, Muqaddimatul Izziya, haa hewta Arisala, haa senngo dow ton, on taway dame julde nden hino yaaji, hino yeñaa, hino lugginaa e mun, hino waɗaa ɓannganduyee fayda ɓuri ɗe adame. Fii henɗun, si nde moƴƴii, diina moƴƴii, si nde bonii, diina bonii. Haray banndiraawo meɗen on himo jarnaa, himo weltanaa, o maaki, si tawii goɗɗo arii ka nder julde, o tawii almaami on e jamaa on hiɓe fewndo ka rukuu maɓɓe, ka ɓe ugginii ɗon. Wi'ugol makko o habbirii, o tawtii ɓe ɗon, tawi ɓe ɓantike ka rukuu. O wi'i wonde ɓe ɓantike ka rukuu. O anndii nden ɗon darnde, o heɓaali nde. Ko non le woniri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Man adraka rak'atan, faqad adrak, man adraka ruku'an fi ssalah, faqad adraka ar-rak'ata." Annabi sallallahu alaihi wasallam maaki wonde mo heɓi rukuu on ka nder julde ɓaawo almaami, haray o heɓi darnde nden. Idraku ruku'i ko idraku rak'a. Hewtitagol julde nden ka rukuu ado almaami maa tawtaaɗo on ɓantaade, ɗun ko heɓugol darnde non. Bi maanaa, mo rukuu faatii woo, mo rukuu laawi woo e nder julde, haray nden ɗon darnde laawike mo. Jooni non, banndiraaɓe, holli ɗon, ɗun ɗoo no laaɓani ɓe. Ko honto ɓe mari ishkaal, ko honto ɓe mari jiɓayee, niwre honto waalanii ɓe? Ko saanga non ɓen ɓantiiɓe ɗon, ɓe tawti ɓen ɗon e habbiraango maɓɓe, tawi ɓen ko darnde mun sakkitorde woni juulude. Haray kamɓe ko honno ɓe gerdoyta? Jooni no gasa ko fanaa maa alansara, haray kamɓe ko aranere maɓɓe woni nden ɗon, ɓeya kan ko darnde mun sakkitorde. Tawtaaɓe ɓen. Haray ko honno ɓe gerdoyta ndee ɗoo julde? Yo Allah tabaaraka wa ta'ala okku en faamu. Ɗoo, si tawii kanko arɗo tawti julde nden on, masbuuq on, kanko woni arɗo hewtiti julde nden on, habbirgol makko hiɓe ɓantaade, maa ɓantagol maɓɓe mo habbirde, ko non woniri haray nden ɗon darnde o heɓaali nde. Kono o jokkay ɓe fii neetanagol almaami on. "Innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi." Almaami ko waɗirtee julde ko fii yo o jokke, o timminiree. Bi maanaa fanni kanko almaami o yaltaali e julde nden, a yaltataa e mayre. Sinaa hara ko bonnere ƴawlii mo ka nder julde, woni masalan, hiɗon juulude fanaa ka darnde nayaɓere, o immo adda jowaɓere. Onon tawooɓe ɓen no juulde ɓaawo makko, on jokkataa mo ka jowaɓere ɗon, on habbitoto mo. Si mo faalaa non, o yahay Konaakiri Zerekore. Si mo faalaa, o yahay Abijan Kurugu. Si mo faalaa, o yahay Dakar Keedugu. Ko yo on jooɗo habboɗon mo, wonee ɗon. O yaha haa o arta. Si tawii non himo ɓeyda tun darɗe, mo ɓeyda tun darɗe, mo ɓeyda tun darɗe. Jooni woni, jooni o wonti feetuɗo, hayraan, majnuun fi salaa. Anndaama ɗoo haqqil makko kin bonii, maa goɗɗun heɓii mo e nder julde nden, haray on tuma on salminay. Si on salminii, ndaaron no dumbiron mo kanko almaami. Ammaa si tawii ko darnde wootere o aroyi o ɓeydi, waɗi jowi, maa jeego, maa jeeɗiɗi, haray ko yo jotto habboɗon mo. Ko woni julde nde wonɗon juulude nden ɓaawo makko, so ɓeydoyii yeru darɗe mayre, haray hannde kadi julde nden fow bonii. Bi maanaa, mo julnude on fanaa, on juulii haa nayi, o immoyike o addii jowaɓere, on jottike on habbike mo, o addoyi jeegaɓere, on habbitike mo, o addoyi jeeɗiɗaɓere, on haɓɓike mo, o aranoyi jeetitaɓere, haray hannde kadi julde nden bonii. Ɗoo on, julde nden bonii, ka julde makko boni ɗon, ɓe wi'ay, si tawii patron waldii, haray escroc kañun ko honɗun watta? Maayay heege. Si lanɗo dogii, batula wiiray. Ka julde makko nden boni ɗon, haray onon kadi julde mon nden bonii ɗon. Ɗun ɗon ko ziyaada, ishaara mi waɗi, mi sappanii goɗɗun, wonaa lanndal banndiraawo on. Lanndal banndiraawo on, ka o ari o tawti ɗon julde nden, hiɓe ɓantaade, himo habbirde, maa himo habbirde, hiɓe ɓantaade. Woni nden ɗon darnde o heɓaali nden ɗon. O jokki almaami haa ɓe tawoyke jaka ko darnde maɓɓe sakkitorde, ɓe salminii, ko honno kanko o timminirta julde nden. E toɓɓere goo, ɓeydaynde en wallitaade ɓanngingol ko banndiraawo on lanndii ɗoo kon. Si ko ka sujudeere o tawnoo ɓe sakkitorde nden, tawa ɓe ɓantaaki ka sujudeere, ñaawoore makko nden ɗon e ko ɓe lanndii kon ɗoo ko gootum. Si tawii o tawiino ɓe ɓantike ka sujudeere maɓɓe sakkitorde, ɓe jooɗanike tayya sakkitoro, ko ɗon o ari o hewtitii ɓe, ko ɗum woni haray o heɓaali darnde hay wootere e nder julde nden. Ɓay o heɓaali darnde, haray ko yo pottito ɗaa o darnana hoore makko, o juula. Maa o yondinora darnaango darnanon ngon, o fuɗɗitoo julde makko nden kanko e baa, sabu o heɓaali darnde ɓaawo maɓɓe. Ɗum ɗoo ko konngol e konnguɗi karamokooɓe goo. Karamokooɓe goo wi'i, ka o ɓantii ɗon ka rukuu ɗon, kanko almaami maa tawtaa ɗon, tawi o heɓidaari e makko rukuu, o heɓaali nden ɗon darnde, haray ko yo fuɗɗitoyo julde nden, kono ɗum ko konngol e ngol ɗuuɗaa, konngol ngol jaalaaki. Ko aranol ngol woni ko jaali, si tawii ɓe ɓantaaki e sujudeere maɓɓe sakkitorde, ko ɗum woni haray ɗon hiɗa ɓaawo almaami, sabu a tawaali almaami ka o salminta. O jooɗanaaki tayya salminirɗo, haray a tawtii mo e nder julde nden. Haaju alaa ɗon dardugol, kono non darnde maa nde, nde addoytaa ko goore maa nden, aranere maa nden non e nder julde nden. Maadaama a tawanooka ka rukuu. Ngol ɗoo konngol woni konngol sellungol ngol, ɓay a heɓaali rukuu on, a heɓaali darnde nden. Ɓay a heɓaali darnde nden ko sakkitorde maɓɓe, haray ɗoo jooni kontin julde maa nden, kono nde addoytaa nden, a waɗay ndee ɗoo ilghaa, ndee ɗoo a haykay ndee gaa. Yeru ko wonnoɗaa kon e ɓaawo almaami on ɗon kon fow hiɗa winndanaa baraaji ñentingol almaami e wondugol e almaami e ko anniyinoɗaa kon tawtugol julde jamaa, kono a heɓaali darnde. Si ɓe salminii a immike, ɗon naa yaa darnu, kono nde addataa nden ko darnde maa aranere nden non. Jooni non kontinaa julde nden, juuliraa normal. Darnde maa ɗimmere si aroyii, jooɗoɗaa tayyoɗaa. Tammere maa e nayaɓere maa, jooɗoɗaa tayyoɗaa, salminaa. Illa ka luutondiral aroyta ɗon, ko saanga tawi a waawii heɓidude e maɓɓe darnde wootere. Tawa pellet a tawno ɓe ka rukuu ɓe ɓantaaki, habbirɗaa, ugginiɗaa, tawtuɗaa ɓe ɗon ɓantoduɗon. Hande kadi a heɓii darnde nden, sabu a naatirii habbiraango, a tawii ɓe rukuu, on ɓantodii, nden darnde ɗon hiɗon fota e mayre. Tawi non ndee ɗoo ko sakkitorde maɓɓe, ɗoo ko honno gerdataa? Si tawii ɓe salminii, a immoto woni addaa darnde. Nden nde adduɗaa ɗon ko ɗimmere maa nden non, si a waɗoyi sujudeere nden, ɗimmere nden, sujudeere ɗimmere nden darnde ɗon, ɗimmere maa nden a jooɗoto tayyoɗaa. Ko ɗum woni a heɓii tayyaaji ɗiɗi e darɗe ɗiɗi, a heɓii tayya ɗiɗi e darɗe ɗiɗi. Kamɓe ko wootere juulduɗaa e maɓɓe, a tayyoduno e maɓɓe. Ɓe salmini, ɓe pottike. An a immike, a addii ɗimmere maa, a jottoto ɗon, tayyoɗaa. Tayya maa ara non hande kadi on ɗon woni honɗun? Ñentiniranooɗo almaami. On ɗon ko ñentiniraaɗo almaami, wonaa o tayya maa an. Ko oo ɗoo woni tayya maa ara non ka darnde maa ɗimmere. On tuma non immoɗaa addaa ko heddii kon e julde nden. Si ko futuro addoyaa darnde tammere nden, tayyoɗaa kadi salminaa. Si ko geeƴe addaa ɗiɗiije heddiiɗe ɗen, maa fanaa maa alansara addaa ɗiɗiije heddiiɗe ɗen, jooɗoɗaa tayyoɗaa salminaa. Hakaza yuf'al, ko nin gollirtee, ko nin huuwirtee. Ɗon haray a heɓii ko wi'etee kon muwaafaqatul idrak, kawral hewtitannde. Haray a heɓii tawfiq fil idrak, haray a heɓii kawral e nder hewtitagol ngol. Si woopirii non, julde maa nden an tigi nde heɓoyay ishkal, nde heɓoyay difficultéji, nde boniroye, maa nde ustoroyo maa. E woɓɓe kadi aray ka nder julde. Ɓe tawa jooni wano almaami on ka futuro himo ka ɗimmere. Himo ka ɗimmere makko. Kamɓe ɓe naata ɗon. Anndi ko ɗiɗi ɓe juulidoyta e almaami on maa jamaa on. Ɓen ɗon salmina. An ko wootere heddani ma. Ka juuliduɗaa e almaami on ɗiɗi ɗon, hiɗa heddori wootere addoyteende, ɓay ko ɗiɗi juulduɗaa e almaami. Anndi aranere makko nden, nden ɗon a tawaaka. Ko ɗimmere makko nden, ɗon anndi tayyano ɗon, anndi on tayyoday. Tammere makko nden kadi, ka o timmini ɗon, an ko ɗiɗaɓere maa nden non, anndi on tayyoday. Ɗon kadi a jotto tayyoɗaa. Si a artiroyii darnde maa wootere, nde tawnoɗaa ɓe juulii nden, nde artirtaa nden, ɗon kadi a jooɗoto tayyoɗaa, ɗon kadi a wonay jon tayyaaji tati. A wonay jon tayyaaji tati. Ɓe juulii wootere, a tawtii ɓe ka ɗimmere maɓɓe, on tayyoday ɗon. Ɓe addoyi tammere maɓɓe, ɓe tayyoto fii salmingol ko futuro, on tayyoday. Si a addoyi tammere maa nden, timmingol futuro maa on, a tayyoto. A wonii jon futuro mo tayyaaji tati. Sabu honɗun? Li idrakika lil imami, sabu ko a hewtitiiɗo, ko a masbuq, ko a hewtitiiɗo almaami. Haray ɗun ɗoo ko du'a faameede, faamande sellunde, yo Alla wonu ballo. Banndiraaɓe ɓen, neeniraaɓe ɓen hikki ɗon kadi lanndal goo wonde suka no yiɗunoo jiwo. E nder ko yiɗi o jiwo kon, woni haa jiwo on jombaama, yahii ka gorko goo. Kono haa jooni ɓernde makko nden ronku waawude iwde e on jiwo ɗon. Seedee mun, kanko kadi o jombi. Kono hay o wondi e ɓeyngu makko, mo jombi sunna e farilla on, haray ɓernde makko nden ko e oya too, tawɗo jombaama nokku goo on, hankadi o jombii nokku goo on, ko e on ɓernde makko nden woni yaade. Ɗun ɗoo haɓii mo, ɓittinii mo haa o eggii e ndin leydi ɗon, fii wota o wuuridoy on jiwo ɗon e ndin leydi ɗon, o mo yi'ude o, ɓernde makko nden no yi'ude mo, o yi'ira mo kadi gite, himo yiɗi mo ka ɓernde, haa piiji goo waɗa. Imma o bonna dewgal makko ngal, maa on bonnana mo dewgal makko ngal, maa ɗun o owe mo ɓe e dewgal mun, kono ɓe yana e faahishaaku, zina. Kulol ɗun, o dogirii ɗon e leydi ndin sabu ɗun. Kono haa jooni o ronku. Jooni himo lanndoo en feere, wallahul musta'an. Yo Alla yoɓu lanndiiɓe ɓen ko ɓuri moƴƴude e njoddi. En torike Alla, yo Alla ittu ndu seytanuuru jooɗiindu e nde ɓernde oo suka ɗoo. Ngol giggol ɗon wonaa giggol ko wi'etee kon giggol yettiniingol. Wonaa giggol ɗaɓɓaangol ngol non. Wonaa giggol yelaangol ngol non. Ngol ɗon ko giggol jarrabuyee, ko giggol nawnaare. Ko ɗun wi'etee maradul hubbi. Maradun fi bahril hubbi. Nawnaare e nder diidere giggol. Giggol ngol goɗɗo yiɗata jaatigi mun, wonaa giggol yettiniingol, ko giggol jarrabuyee, ko giggol seytaaneyankowol, ko giggol ngol anndanɗaa hoore maa, giggol tanayankowol. Ko giggol ngol on tigi yiɗi moodi mun ngol, o yiɗi ɓeyngu mun ngol, o yiɗi neene makko ngol, o yiɗi ɓiɗɗo makko ngol, o yiɗi siɗɗo makko ngol, o yiɗi julɗo moƴƴo ngol, ko ngol ɗoo woni giggol alhubbul matlub. Ko ngol ɗoo woni giggol ɗaɓɓaangol ngol, ko ngol ɗoo mari baraaji, ko ngol ɗoo addanta joom mun baraaji. Ngol non e ngola giggol tanaangol fow e mun suuɗotaako. Ayahsabu sabbu anna alhubba munkatimun, no oya wiirata non, giggol waawataa suuɗaade cal. Woni giggol sellungol, dagiingol, haanungol, e giggol ñawngol, bonngol, harmungol, giggol kan si waalike e ɓernde, hannde kadi yangay joom mun. Ɓe wi'i, "There is no destruction like love." Alaa ko waawi ɓittinde, tampina, yanga bani Aadama haa hewti giggol. Ko ɗun waɗi, yo on tigi lelungol, yo on tigi lelnungol, yo on tigi wallin giggol ngol ka dagii ɗon. Ɓaawo pellet, si ngol arii ka ɓernde maa, ngol yangete, haray waɗungol ka yangotoɗaa ɗon heɓaa baraaji. Allah tabaaraka wa taala wi'i, "Innaka kaadihun ila rabbika kadhan fa mulaaqiihi." Innaka no an kaadihun, ɓay a arii aduna ko a tampoowo. A tampiray ɗaɓɓere jawdi, maa tampiraa mooɓugol ɓeynguure, maa tampiraa ɗaɓɓugol ganndal, maa tampiraa hay si ko ɗaɓɓugol kuddi, ko bee tampaa. Maa yangoraa honɗun tampiraa ɗaɓɓugol laakara. Awa non, إلى ربك كرها. Faandoro tampere maa nden ka Jooma maaɗa, فملاقيه, hawroyaa e makko e mo yarli maa. Giggol yangay, ɓay ngol yangay, wallingol ka ngol dagii ɗon, wallingol ka ngol addanay ma baraaji ɗon, wallingol ka ngol haani ɗon. Yiɗu ɓeyngu maa, yiɗu moodi maa, yiɗu neene maa, yiɗu ben maa, yiɗu enɗan maa, yiɗu jiidi maa ndin, yiɗu julɓe moƴƴuɓe ɓen. Yiɗu julɓe moƴƴuɓe ɓen. Ɓurnaa non e hoore ko ko mi jantii ɗoo fow yiɗugol Alla e Nelaaɗo makko on, صلى الله عليه وسلم. فليكن حبك لله أعظم. وليكن حبك للرسول أكرم. Tawa ko yiɗɗaa Alla kon ɗun ɓuri mawnude, ko yiɗuɗaa Nelaaɗo kon ɗun ɓuri teddude. Yiɗaa Nelaaɗo ɓurnaa hoore maa. Yiɗaa Nelaaɗo ɓurnaa ben maa. Yiɗaa Nelaaɗo ɓurnaa ɓiɓɓe maa ɓen. Annabi صلى الله عليه وسلم maaki, لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده، من والده وولده والناس أجمعين. Hay gooto e mon wonataa gomɗinɗo gomɗinal ɗaɓɓaangal, haa min mi ɓuree yiɗeede ka makko hoore makko. Mi ɓuree yiɗeede ka makko ben makko, mi ɓuree yiɗeede ka makko ɓiɗɗo makko, mi ɓuree yiɗeede ka makko denndaangal yimɓe ɓen. الناس أجمعين. Holli wonde yiɗu Nelaaɗo ɓurnaa e dow kala huunde. Ko ngol woni giggol baraajiyankowol ngol. Ammaa yiɗugol kele mun jaatigi muuɗum. Yiɗa bonɓe ɓen no wayi wa yiɗugol seytaane. Seytaane oo ɗoo, إن الشيطان. Seytaane oo ɗoo ko noddata, يدعو حزبه إلى النار، إلى عذاب السعير. Ko noddata yimɓe makko ɓen ko faade lette yiite. Kala mo noddi e giggol njaatigiyaagal, ko yiite o fokkintin ma. Kala mo noddi e yiɗugol bonɓe ɓen, ko yiite o won ma noddude. Kala mo noddi e yiɗugol giggol ka duwaaka yiɗude, haray o noddii ma faade e tikkingol Allah تبارك وتعالى. Jooni non, oo jiwo mo oo suka yiɗi, wonaa ɓeyngu makko, wonaa ɓiɗɗo makko, wonaa neene makko, wonaa banndiraawo makko, wonaa kelɗere e diina o yiɗiri, o yiɗiri mo fii Allah, e sabu ndee tinnaare makko, ngol giggol ko giggol harmungol. Sabu honɗun? Ko ngol wasiila, maa hingol saatii wonde wasiila, maa wurin ngol woniino wasiila إلى الفاحشة. Ko ngol laawol faade e jeeno, zinaa. Ko ɗen gigge ɗon, e sifa ngol giggol ɗon, e ɗin relationji ɗon, Allah wi'i, "ولا تقربوا", wota on ɓattu ɗum. Allah wi'aali, "ولا تزنوا", wota on waɗu zinaa. Ko o wi'i, "ولا تقربوا الزنا", wota on ɓatto ko addata on e zinaa kon. Yiɗugol non debbo on, ɗum ko laawol ɓannayngol e zinaa, sabu si a yiɗii mo, naa o ɓeyngu maa, wonaa o neene maa, wonaa o banndiraawo maaɗa, wonaa fii dewal makko e wakkilaare makko yiɗirɗaa mo fii Allah. Yo Allah dandu, si o yiɗii ma sifa ko yiɗɗaa mo kon, si seytaane saccii hakkunde mon, on yanoyay e bulle. Jooni non, si tawii goɗɗo jarriboraama sifa ngol giggol, ko honɗun woni lekki kin? Aranun ɗun wi'uɗen, waɗu giggol ngol ka haani ɗon, ka ngol heɓan, ka ngol hennanay ma baraaji ɗon, ka ngol hennay ma baraaji ɗon. Wota wallin giggol maa ngol, ka ngol addanay ma tanaa, ɗun woni e jaatigiyaaje ɗen e keleyaaje ɗen. Jooni non mo jarriboraama ɗun, ko honno duwaa gerdude? Gerugol aranol ngol, ko yo a ardin kulol Allah, ko wi'etee تقديم الخوف من الله والاستعانة به. A ardinay kulol Allah, wallinoraa mo, toroɗaa mo yo ittu ɗun ka ɓernde maaɗa, kon ko yiɗuɗaa ko a haanaa yiɗude ɗon. Goɗɗo lanndike cernoojo goo, wi'i, "Min, teewu kose no wela lan." Cerno on maaki, "Ardin kulol Allah, toroɗaa Allah yo añine." يحبب إليهم الإيمان Wa yukarrihu ilayhimul fusuqa wal isyana. A faamii ne? Alla no yiɗina gomɗinɓe ɓen gomɗinal ngal, himo aɲina ɓe geddi ɗin. Toro Alla yo aɲine ɗum. Idan, oo ɗoo kadi e wi'ay mo, ardin kulol Alla e nder ko nde ɓernde maa woni jogande oo kon, anndaa haanaa. Toroɗaa Alla yo Alla yiltu ɓernde maa nden itta. Jooni non, Alla tabaaraka wa taala, si a torike mo, ko yaa accir mo fow, oye, ko yaa immo daroɗaa, jogitoɗaa sababuuji ɗin. Sababuuji ɗin fii yo Alla walle, ɓernde maa iwa e on jiwo, jombu debbo weloowo ma. Jombu debbo, kon ko yi'uɗaa e makko ɗon, tawi ɗum hawnii ma, ɗaɓɓu wawɗo non maa ɓurɗo non. Wallaahi, kala mo rewɓe labaaɓe ɓen, rewɓe dariiɓe ɓen feetinta, o ndikkii bone maɓɓe, o ɲande o jombi ɓurɗo ɓe. On faamii? Kala mo rewɓe ɲoomoy rewɓe feetinta, bonna haqqil mum, o daɗii bone maɓɓe, o ɲande o jombi ɲoomum. Kala debbo mo jooma jawle en, jooma tiitire en feetinta, bonna haqqil mum, o daɗii bone ɓen wo ɲande tawi ko wawɗo wa ɓen jombi mo. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo sallam maaki, "Alaykum bil kuf'a." Waɗee yeru. Yeru on wonaa yeru maa on tun ka tiitere, yo wonu yeru maa on kadi ka faale. Yeru maa on ka faale, ɗaɓɓu mo yerondirɗaa faale. Oo jiwo mo ɓernde maa woni dogude on e muuɗum, ko haanunoo ko yaa jombu wawɗo wa makko maa ɓurɗo mo. Min miɗo anndi goɗɗo, wallaahi ɓeyngu makko mo jombi on. Ko fii mo jombunoo debbo. O woɗɗaa takko am min wonɗo jaabaade ngal lanndal ɗoo, himo yiɗunoo debbo. O jombuno jiwo ɗimmal, o yiɗi mo giggol tiiɗungol, foorungol. Ɓe waawaano wondude. Haa tension makko watti ƴawde. O watti si o doginii, o waɗay accident. O ari, o lanndii goreejo makko goo feere. O wi'i, "Miɗo anndi ɗoo jiwo nannduɗo e on. Accii ndaaren." Ɓe lanndii, si a yi'ii mo wa kanko. Ɲande o hollanoo on jiwo ɗon, ko o wi'unoo kaari mo an, o sikki ko oya mo seedi on. Darnde, hiɓe fota. Alluwal yeeso, hiɓe nanndi. Yaadu, hiɓe nanndi. Tagudi fof ko tek. O daasii ɗon haa o jombi on. Ka o jombunoo on, ɓernde makko iwi e oya. Allahumma tabaaraka wa taala ko moƴƴo, ɓay o addi oo ɗoo, tawi oo ɗoo wurin no moƴƴi jikku ɓuri oya mo wonnoo wartanaade on. Oo ɗoo no weli wondigal ɓuri oya, oo ɗoo no jogii pinal ɓuri oya. Deƴƴi hokko, tawi o ndikkii nawnaare makko nden. En tant que on tigi wallinoraari sababuuji ɗin, ko o neeɓi toraade Alla, o yanngoto so o hewta e faale on. No jeyaa e sababuuji ɗin fii yo giggol on debbo mo yiɗɗaa iwu e ɓernde maaɗa, ɗaɓɓu ɓurɗo mo. Ndaaru ko yi'uɗaa e makko hawnu maa kon, ɓay giggol kadi ardataa nin, haray cause no woodi. Cause de l'amour. Chaque amour a ses causes. Chaque amour a ses perfectionnements. Giggol fow no mari sabu e piiji ko jogitotoo giggol ngol kon. No gasa ko yiɗirɗaa mo ko ɓay ko daneejo. No gasa ko yiɗirɗaa mo ɓay ko labaaɗo. No gasa ko yiɗirɗaa mo ko ɓay ko jom feere. No gasa ko yiɗirɗaa mo ko ɓay himo ne'i. No gasa ko yiɗirɗaa mo ko dewo Alla. Faami? Kon ko yiɗirɗaa mo sabu muuɗum, ɗaɓɓu jogiiɗo ɗin critère ji ɗon, a yejjitay oo ɗoo. Ɗoo e ɗum ɗon heɓaade non jooni, forsu ɓernde maa nden waraande. Ƴettu marto wi'eteeɗo Alqur'aana e Sunna on, tappiraa nde e ɓernde maa, muncaa nde. Bil Qur'aani was sunna. Allah tabaaraka wa ta'ala wi'i, "Fiihi shifaa'un lima fi sudur." Ko nde shifaa'un lima fi sudur, fiihi shifaa'un linnaas. Qur'aanaare nden ko nde lekki kon ko woni ka ɓerɗe. Ko nde lekki wonande ñabbuuli yimɓe ɓen. La siyama amradul qulub. Tentinii nawnaaje ɓerɗe ɗen. No jeyaa e nawnaaje ɓerɗe ɗen giggol. Ƴettu Qur'aana janngaa, ƴettu Qur'aana taskoɗaa, ƴettu Qur'aana gollitiraa, janngu hadiseeje ɗen, janngaa sunna, ɗaɓɓitaa qissaaji jarribanooɓe, waajoroɗaa ɗin, insha Allah, ɓernde maa iwa e makko, bi maanaa forsu ɓernde maa nden no yejjitiraa mo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.